nang ka'nggiabe tâ yibe nai hesang lu gai chibe ziegene, pe suiyi ze bam rabe kau sang mâ bam leu mei, ning gai ni lau. Herasam gene hesang teleu rabe kanangbe anui hangge rang gaibe pelane lamui lei. Heleu rau ze tew gai lau kacheube mak lei, kane ka'nggiabe miniam yibe ne ’nggua gai ra, Rom peruak 12 gu pedum 10 gene 13 ge anui hangge rang gai de lei. Chige rang ze, puina kat tewbe kehungbe zene kat-kat ze hungchî ze bam lau. Kat, pakenabe ge kat-kat ze hengeu tewchi nei helit ze bam lau. Pakechumbe ge mâ-mâ tewbe ka'nchâbe lam ge mâ tewtew sedu ’ntamkeu mak ze Tingwang guâ ’nggua ze bam lau. Pamedaibe ge herui lam ge ’nchang hang zai renga chai ze bam lau. Pamengeube ge kaheguibe ge hesuiyi ’nta ze bam lau. Paserukbe ge miduanggabe kahereube ge liechi bam lau. Pasenabe ge pa nehî leine ge kellum bam lau. Patesetbe ge keneibe lam ge ka'nchime penui kanangbe ge kangngabe hâ pei gai lau. Pasekuibe ge hesangme je ’nchâchi ze bam lau, seu ze rang gai lei. Hegia gaibe aize hesang kedeume du lu gai lu ze kateleube runne mak lei, kane mi hua ziege mi kining ge bamme kirei kikang bam du ze, teleu zun, ’mpau zun, ’nggua zun, ngua zun gaibe ze hesang hegia gaibe chang lei. Nang taige wang gaibe luage peize, penui ki ge, penui ram ge wang bam runne ze pei bam zeu ra hangge nang tew gai chime chang de lei. Mâ-mâ tak cham chambe tew bam ra du nang mak lei, kane nang dage ’nchâ chaibe nai keneibe ne puibe gu luilung ne pung lu ze mâ kecheîne tew gaibe gene du pengeudi ze peruibe tew pa lu wi lei. Nang pum peipat kai ze, nang pî nang ba aize pei Jisu gu tew lau ze peipat kai lu ze miram zu ’ngguaibe ze pe mi hung kesangbe kau lei, kedi kechei sang lei. Chigum ze, namai anui lei ze, hesang hegia gai chibe gene Khrista ka'nggiabe peluiyibe lungliame chang ze lung ke lei ze